Yo, halo guys, di sini aku mau buat Moon Blossom versi gede. Gede guys. Nah, jadi ini tadi sudah sempat kuulang dan bakal kuulang terus sampai dapat gede atau sampai retimer gua habis. Jadi kalau lo lihat hasilnya kayak gini, itu tuh masih lumayan ya jelek-jelek lah, soalnya masih pendek. Dan hapus saja. Maksudnya ambil aja. Nah, ini setelah bijinya gue ambil, ya ini gue lanjut ulang lagi kan. Nah, ini yang hasilnya tuh udah memuaskan. Nah, tuh, tar tungguin. Nah, ini hasilnya memuaskan kan. Nanti bisa dibuat kayak